E paralelo entre Cristo y Scritura. Esey tabata e titulo di e les di ayera. Cristo y Scritura, dos cosnan cu di un manera sobrenatural a bini na e mundo aki. Esey tabata e tekst di ayera. Pero ricibi un cordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora, directamente for di studionan di Solucion TV y cu e paz y trankilidad di Dios ta reina cu bo na unda cu bo ta, rumannan. Nos ta cla, completamente cla pa drenta den un les nobo, un les cu ta pertenece n'e les n'e dia di awe, pasobra cada dia tin su les. Y e les di awe no ta otro cu nos ta saké for di e buki di aki con pa interpreta Scritura, ruman. Ricibi un cordial saludo, ruman. Esey ta nos maximo deseo. Nos ta drenta den les. Pero promé ku nos drenta e lès manera ta kustumber, nos no ta drenta e lès sin pidi e Ser Supremo bai ku nos den e lès. Habri nos mente pa nos por komprondé tur lokual ku nos ta bai studia for di e buki di lès i hasi nos sabí i riku den su kosnan. I kita tur e storbonan ku por tin den nos mente awor aki, pa na final di lès kiko nos hasi, nos sali afó i kompartí e lès ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pasobra tin karné na e fonan ku tin ku bin paden. Nos tin un mandato den 28, 19 Mateo, P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi. P'esei nos ta hasi, ruman, nos ta kumpli ku e mandato di Dios. Komprondiendo e Beibel den fe. Esei ta e título di e lès di awe, Komprondiendo e Beibel den fe, o Dikon fe ta asina esensial pa komprondé Dios su Palabra? Pregunta. O dikon ta imposibel pa agradá Dios sin fe? Laga nos por wak den Hebreo 11, 3 i 6, e ta bisa, Pa medio di fe nos ta komprondé ku e mundunan a wòrdu prepará pa medio di e Palabra di Dios, asina ku loke ta wòrdu mirá No a wòrdu trahá for di e kosnan ku ta visibel, i sin fe ta imposibel pa agrad'é, pasobra esun ku ta bin serka Dios mester kere ku e ta i ku e ta esun ku ta rekompensá esun ku ta busk'é. Okay? Tur berdadero siñansa ta tuma lugá den e konteksto di fe. Ta fe implísiko di un mucha pa ku su mayor ta kapasit'é e mucha pa siña kosnan nobo. Ta e relashon konfiabel ku ta guia e mucha pa siña e aspektonan básiko i fundamental di bida i amor. Konosiendo e komprondementu p'esei, ta krese for di un relashon amoroso i konfiabel. Di e mesun manera, un bon músiko ta toka un piesa musikal bon ora ku no solamente e ta dominá e abilidat tékniko ku ta yuda ku e por toka un instrumènt, pero ora e mustra un amor pa músika, e kompositor i e instrumènt. Di e mesun manera similar, nos no ta komprondé Beibel korektamente ora ku nos atendé kuné ku un aktitut di spektisimo òf duda metodóliko, pero den un spiritu di amor i fe. E apòstel Pablo a skirbi den Hebreonan 11, 6, Sin fe ta imposibel pa agrad'é, pasobra esun ku bin serka Dios mester kere ku e ta i ku e ta esun ku ta rekompensá esun ku ta busk'é. Pues, ta indispensabel pa atendé ku Beibel den fe, rekonosiendo su orígen sobrenatural na lugá di mira Beibel komo djis un buki humano. Adventistanan di e di shete dia klaramente a ekspresá e konosementu aki den orígen sobrenatural di Skritura den e promé kreensia fundamental di e Iglesia di Adventista di Shete Dia, ku ta bisa, Skrituranan Santu, Tèstamènt Bieu i Nobo, ta e Palabra skirbí di Dios, duná pa inspirashon divino. E outornan inspirá a papia i a skirbi miéntras nan tabata wòrdu moví pa e spiritu santu. Den e palabranan aki, Dios a duna na humanidat e konosementu nesesario pa salbashon. E Skrituranan Santu ta e revelashon supremo, outoridativo i infalibel di Su bondat. Nan ta standarte di karakter, e tèst di eksperensia, e revelador definitivo di doktrinanan i e registro konfiabel di Dios su echonan den historia. Laga nos ban wak den Salmonan 119, 105 i Proverbionan 35 i 6, Isaías 8, 21 i Juan 17, 17, Promé Tesalonicensenan 2, 13 i 2 Timoteonan 3, 16 i 17, Hebreonan 4, 12, 2 Pedronan 1, 20 i 21 i Salmo 119, 105 ta kuminsá bisa asin'ki, Bo palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. Tur palabra di Dios ta puru, e ta un eskudo pa esnan ku ta tuma refugio den dje. Ok? No añadí na su palabra, pa e no reprendé bo i bo wòrdu probá di ta un gañadó. Ok? I nan lo pasa dor di e tera ku angustia i hamber. I lo sosodé ku ora tin hamber, nan lo ta furioso, i mirando ariba, nan lo maldishoná nan rei i nan Dios. Ok? Santifiká nan den e bèrdat. Bo palabra ta bèrdat. I pa e motibu aki nos ta gradisí Dios konstantemente tambe, ora ku boso a risibí for di nos e palabra di Dios, su mensahe, boso a asept'é no komo palabra di hende, ma pa loke e ta berdadero, e palabra di Dios ku ta obra tambe den boso ku ta kere. Ma nos, rumannan, siendo separá for di boso pa un tempu kòrtiku di bista, no di kurason tambe ansioso ku un gran deseo pa mira boso kara. Pasobra e Palabra di Dios ta bibu i aktivo i mas skèrpi ku kualkier spada di dos filo, i e ta penetrá te na e divishon di alma i spiritu i di e skarnir i tuti, i e ta kapas pa husga e pensamentunan i e intenshon di kurason. Okay. Pa komprondé esaki promé ku tur kos, ku ningun profesia di Skritura no ta un asuntu di interpretashon personal, pasobra nunka profesia no a wòrdu duná pa medio di boluntat di hende, ma pa hòmbernan santu di Dios a papia, inspirá dor di spiritu santu. Pregunta, Kiko hende ta falta den nan komprondementu di e Beibel ku ora nan no ke atendé ku Skritura ku un aktitut di fe? Anto dikon e fe aki no ta siegu? Otro pregunta, Pues, kiko ta e bon motibunan ku nos tin pa e fe aki i dikon fe ainda ta un nesesidat ora ta trata ku e bèrdatnan di Beibel? Esaki ta fin di e lès di awe, rumannan. Danki di a soportá mi, danki di a studia e lès huntu ku mi, ruman. Nos a komprendé e lès, awor nos ta kompletamente kla pa sali efó pa kompartí e lès ku otronan. I pone Mateo 28, 19 den práktika, p'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi, disipel di Dios, rumannan. Ami a hasi mi parti, mi ta proba ku abo tambe lo hasi di bo, pero si pa un òf otro manera un kos ta stroba bo ku bo no por hasi el, sali for kompartié, mi ta pidi bo pa bo share. Ami a kumpli ku Echonan 20, 26. P'esei mi ta testifiká na boso riba e dia aki, Boise Edmond Isidora, ku mi ta inosente di e sanger di tur hende, ruman. Esei ta e último lès di e siman aki. Awor, mañana mañana, ke ai mañana? Mañana ta e último dia di e siman aki ku nos ta bai resumí tur lokual ku Dios a habri nos mente pa nos por a komprondé den un resumen kòrtiku. Nos a pone nan tur trae otro asina aki i presentá na e televidentenan. Bo no keda mi nada otro di despedí for di bosonan i te mañan ku Dios su poder.